August kha ni 20 i lungdai dingin ah Johan a lian 12 a neu 24 pan a 26 sung lungngai ni. Hih sungah khaici pen lei ah kiphumin a sih kei leh cikmah in ah gah gah ngei lo ding hi. Khaici man om lel ding hi. Tua ahih manin ah a sih kul hi. Khaici pen lei sungah phum ding, si ding, tua ciangin ah a gah hong gah ding cih thu i mu hi. Bek tham loin mihingte i nuntaknate it leh i sum ding hi. A nuntaknate a it lote in ah nuntakna ngah ding hi ci-in ah i mu thei hi. Tuni pen Saint Lawrence ni pawi zong hi in, mi siangtho Lawrence ahih leh Rome mi Emperor Valerian hun lai-in ah bawlsiatna sungah a si mi siangtho khat ahi hi. Mi siangtho Augustine in ah bang ci hiam cih leh, hih Deacon Lawrence pen a nuntakna ah Pasian Tapa hi Jesu Khristu a dingin ah nungta in, a sih dongin Jesu Khristu etteh in ah si hi. Hih mi siangtho pa i tangthu i et ciangin Deacon hi in, charitable work i ci hih karuna lam, mizawng daipam lamte, a van a huh den tawptawng ahi hi. Tua hi in hih a bawlsia Emperor pa khut nuai-a mite in ah Deacon Lawrence kiangah pawlpi i neih le lamte, treasure, neih le lam vangilte hong piakhia in ci hi. Tua leh sakol leng tawh va la ning ci-in ah sakol leng ngen hi. Sakol leng tawh a la ding pai in ah mizawng daipamte a limtakin ah hong guang in, hong ciah kik ciangin, hih teng pen pawlpi i neih le lam a gil pente hi ci-in ah a bawlsiate kiangah gen ciangin na heh mahmah hi. Heh mahmah hi manin hih mi siangtho Lawrence pen bang dan bawl hiam? Ngasa khawng i em ciangin sik tungah i em mah bangin a hing tampi in ah hong em uh hi. Mei tawh hong hal lom uh hi. Tua hi in hih Deacon Lawrence, mi siangtho Lawrence pen Topa Jesu a dingin a nuntakna a pia vilvel ahi hi. Ama nuntakna pen mi tampite noptuam nadingin nuntak khit ciangin, a sih ciangin tuhun pau hi leh sihsia hi. Ahi zong Pasian muhna ah sihsia hi lo hi. Hih pen Pasian a it manin a si ahi hi. Tua ahih manin ah khatvei ciangin mite in ah i gen theih zel a bang hiam cih leh, upmawh lopi in ah a si ahi zongin, tuhun diakdiak bang ci lehang galkapte in ah ei man i sakna hangin, thuman i genna hangin a mat a hente uh, a bawlsiatte uh i zak ciangin, hihte kamsia mah si e maw, hihte sihsia in si mah si e maw ci hi hang. Ahi zong hihte in ah Kawlte cih dan tu ze kawng ahi hi. Amau i ngaihsutna a man a sem ngamte uh hi. A min uh, amau a pumpi uh a sih hangin a min uh cikmah si ngei nawn lo ding hi. Mi pawlkhatte hi leh nungta napi in ah a min sia in ah a sih ma pekin ah min hoih lo a ngah tampi tak om hi. Tuni Deacon Lawrence in ah a sihkhiat dongin ah min sia pahbanna om het loin Pasian a dingin nungta hi. A sih ciangin thuman thutak ahi Topa Jesu a dingin ah hong sikhia hi. Lai Siangtho masa sung en lehang Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 10 sung en lehang khaici vawhte thu i mu leh, khaici tawmtawm vawhte in ah tawmtawm bek ngah ding a, khaici tampipi a vawhte in khaici tampipi ngah ding hi. Topa dingin ah tampipi piakhia leh Topa thu a tampipi a kicing takin ngah ding hi a. Topa in ah a lungsim khempeuh tawh kipiakhia, Hihna khempeuh tawh kipiakhia, dikna, mantatna, cidamna tawh kipiakhiate pen muak hi. Tuate a dingin Topa nuam hi ci-in ah Paul in ah Korinthte kiangah hong gen hi. Tua ahih manin khat veivei ciangin i kipiakkhiatna van le nate bek hi loin, i lungsim ngaihsutna, i cihtakna, i hanciamna Pasian mai-ah manpha hi cih pen mu ni. Tua hi Mi Siangtho Lawrence i thungetsakna tawh ei mimal khat ciat khat ciat in ah i upnate a diakin ah bawlsiatna i tuah hun ciang, ahih kei leh thuman thutak i genna hangin hong kigensiat hun ciang, hong kilangpan hun ciang, a hun ciangin ah eite Topa in hong ompih hi, Topa in kem hi cih pen phawk in. Khaici khat pen lei-ah kiphumin a sih kei leh cikmah hunin khaici hoih gah ngei lo ding hi cih mah bangin, eite i nuntakna sungah a hoih lo khempeuhte khaici bangin ah eite in ah lei sung phumin sisakin ah a hoihte i gah kik theih nadingin, dikna, mantatna, cihtakna, hoihna, phatna khempeuhte i gah zawh theih nadingin ah eite in ah i hanciam ding hi. Tua dingin ah tuni Mi Siangtho Lawrence in ah eite nuntakna sungah hong lakkhiat zo hi. Tua ahih manin ah mimal khat ciat khat ciat thuman cihtakna tawh Topa sungah nungta zo ding, Topa tawh a kalsuan zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen.